Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob txhua tus. Lub hli ntiaj teb hnub no kuj yog poob hnub 21 lub 9 hlis 2024. Kuv rov los muab me ntsis xov xwm tham rau peb sawv daws tau mloog. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li khaub nreeg cua daj cua dub raug raum ntawm Phab Mab teb tau ua rau cov neeg tag sim neej nce txog 293 tus. Los mus rau xov xwm dej nag loj, dej nyab loj, toj pob av txhub dej kuav loj raug raum ntawm teb chaws India, kuj ua rau piam sij ntau kawg nkaus. Ua ntej no kuv tham xov xwm nyob rau ntawm Phab Mab teb. Nom tswv Phab Mab tau qhia paub suav txog sawv ntxov hnub 19 lub 9 hlis 2024, teb chaws no tau tshaj tawm muaj tag nrho 293 tus neeg tag sim neej, 89 tus neeg tau ploj tom qab khaub nreeg cua daj cua dub yam ntshis raug rau lawv teb chaws. Cov rauv no kuj yog cov rauv tshaj tawm tshiab tshaj nyob rau hauv. Ua ntej ntawd kuj tau tshaj tawm cov neeg tau raug mob kuj yog coob kawg nkaus li. Tau muaj ze li ntawm 270 txhiab hectare cov liaj thiab ntau yam txiv hmab txiv ntoo kuj yog tau raug dej nyab, nrog rau 100 txhiab cov tsiaj txhu kuj yog tau raug tag sim neej tom qab khaub nreeg cua daj cua dub raug rau ntawm teb chaws no tau xov tshaj tawm thaum hnub 18 lub 9 hlis. Cov coj ntawm Phab Mab sawv cev uas yog yawg Min Aung Hlaing tau ceeb toom txhawb ceev cov hauj lwm txhim tsa, txhim kho pej xeem lub neej tom qab khaub nreeg cua daj cua dub raug dhau. Ntawd kuj qhia pom ib pab pawg ntawm nkoj teb chaws India nyob hnub 18 lub 9 hlis, lawv kuj tau xa cov khoom noj khoom haus thiab khaub ncaws hnav los mus rau tshuaj ntau tsav yam tuaj pab rau sab teb chaws Phab Mab. Nom tswv Phab Mab nyob rau kawg lub pluas los yog lub week ua ntej ntawd kuj tau tshaj tawm nqua hu kom cov teb chaws sab nraud yuav tau pab cuam rau lawv tiv rau teeb meem cia tshuam rau khaub nreeg cua daj cua dub yeej cog raug lawv teb chaws piam sij ntau kawg nkaus. Khaub nreeg cua daj cua dub yam ntshis kuj ua rau tshwm sim nag loj raug rau Phab Mab teb txij hnub tim 9 lub 9 hlis. Cov hauj lwm pab cuam hauv ntiaj teb tau qhia paub ntawm no yeej yog cua daj cua dub loj raug rau ntawm Phab Mab teb thiab ua rau tshwm sim dej kuav loj kawg nkaus nyob rau keeb kwm Phab Mab caij nyoog ziag no. Ntawd yeej yog koom haum ntiaj teb tau ceeb toom yuav muaj ze ntawm 630 txhiab tus neeg yuav tau lawv pab tseem ceeb ncom ceev nyob rau Phab Mab teb tom qab khaub nreeg cua daj cua dub yam ntshis raug dhau rau lawv teb chaws. Phab Mab teb kuj tau hla dhau cov teeb meem cuam tshuam rau dej kuav loj piam sij ntau kawg nyob rau xyoo 2011 thiab 2015. Thaum ntawd kuj yog tau muaj tshaj ntawm 100 tus neeg tau raug tag sim neej nyob rau txhua zaus dej kuav loj. Ho nyob rau xyoo 2008, khaub nreeg cua daj cua dub nas ntshis tau ua rau 138 txhiab tus neeg Phab Mab tau raug tag sim neej thiab ploj lawm. Vim li ntawd cuam tshuam rau khaub nreeg cua daj cua dub kuj tau ua rau piam sij ntau kawg nkaus rau ntawm Phab Mab teb. Xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws India tshaj tawm thaum hnub 13 lub 9 hlis kuj tau qhia paub cuam tshuam rau vim khaub nreeg cua daj cua dub Montha raug rau sab hnub tuaj qaum teb thiab sab hnub tuaj qab teb ntawm Bangladesh tau ua rau dej nag loj yeej yog tshwm sim raug rau thaj chaw ntawm no. Xov xwm kuj yog tau tshaj tawm cov kob nag loj raug rau thaj tsam ntawm no yeej tau ua rau piam sij loj kawg nkaus tau tshwm sim toj pob av txhub, dej nyab dej kuav loj kawg nkaus raug rau thaj tsam ntawm sab teb chaws India. Cov kob nag loj tau ua rau dej kuav loj raug rau thaj tsam ntawd kuj tau ua rau piam sij ntau kawg nkaus raug rau ntawm sab teb chaws India. Raws xov xwm tshaj tawm nyob hnub 19 lub 9 hlis, cov no ntawm sab teb chaws India tau qhia paub cov teeb meem cuam tshuam rau dej nag loj toj pob av txhub raug rau ntawm lawv teb chaws zaum no kuj tau ua rau muaj 26 tus neeg tau raug tag sim neej, Tiam sis kuj yog ntau kawg nkaus raug rau ntawm lawv teb chaws, vim dej nag loj heev kawg nkaus raug rau. Xov xwm kuv tham me ntsis los tso tseg li xwb, ua tsaug rau sawv daws los mloog.